чаз вуч кӀан я? Анжах са кар: ислягьвал чи аялриз, фирягьвал чи хиялриз, чи чил, чи гьуьл Аллагьди чаз багъишрай. Итимар яз, етимар хьиз къекъвез хьайи накьварал, дагълар чибур, багълар чибур, чи рехъ кӀевиз ракьарал, ракъурзава ахварал. Я лезгияр, чаз ихтияр авачни кьван жуван гьалал дидед чӀалал кичӀе тушиз рахадай, дерди-бала, халу-хала аквадай? И жуван хийирар, играми дустар. Къе заз квехъ галаз са тӀимил кьван чи чӀалакай рахаз кӀанзава. Куьне фикир ганатӀа, жуван чӀалал михьиз, гъалатӀар галачиз рахадай касдиз гьакӀ яб гуз кӀан жеда. На лугьуда, япарихъ агакьзавайди адан рахунрин ван туш, къванерилай авахьна физвай цин булахдин ван я. А цин ванци хьиз, гьахьтин рахунрини япар-кӀусни галатардач. Рахазвай касдал вич-вичелай абур къведа. 90 лагьай йисара, са пуд йисуз галаз-галаз за Чубарук тӀвар алай газет акъудна. Гьар са нумра арадал гъидайла, ана авай кьван четинвилер акурла, зун хиялри тухудай. Яраб Аллагь, лугьудай за, лезгийрихъ чпин кьилдин телевидение, кьилдин типография, кьилдин радио мус жедатӀа. Адалай инихъ 15 йис алатнатӀани, артух чавай а рекьяй вилик физ хьанач. Акъатай гъвечӀи газетарни кӀев хьана. Са туькӀвей лезги манидин ван къведай радио авай тир хуьрера, гила гьамани амач. И йисара арадал атай са хъсан кар гьар районда вичин чкадин телевидение хьана. Авайвал лагьайтӀа, гьамани хьана лагьана яргъалди шадвилер ийиз хьанач. Вучиз лагьайтӀа исятда авай гьалда чкадин телевидениеди жуван халкьдин культура вилик ракъурунин рекье хийирлай зиянар гзаф гузва. Ана рахазвай инсанри чпиз агъзурралди масабуруни яб гузвай чӀал рикӀелай ракъурзава. Сад-кьве гаф лезгидал лагьайтӀа, рахадайла, пуд-кьуд гаф гьабурук урус гафар гилигзава. Лезги чӀалакай са хишил хьтин шей авуна ахъайнава. Яб гузвай, чӀалан къадир авайдаз регъуь жезва. Рахазвайдаз гьич къайгъуни авач.